Guys, hari ini saya akan membuat baler Oslan. Dan ini contohnya. Ini contohnya ya guys. Dia kayak mencair kayak itu sendiri. Dan bahan-bahan yang kita butuhkan adalah sabun mandi cair, sabun Lifebuoy ya aku pakai, wadah Slam activator tinggal sedikit, air, lem Popino, pengaduk aku pakai stick, dan mari kita mulai. Dan tuangkan lemnya. Dan sudah, kalau sebanyak aku sih kalian ikuti aku aja. Masukkan air 1 sendok, jatuh aduk hingga merata. Dan masukkan sabunnya. Aduk. Sorry guys, tadi malah ini. Nanti kita akan membuat nih besar. Dan masukkan Slam activatornya. Dan udah. Dan ini udah jadi lumayan. Dan kita masukkan air lagi sedikit. Diaduk merata. Ini kita akan membuat supel baler. Dan dipegang dengan tangan. Wow.
Bentar ya. Sorry guys, tadi salah. Tadi kukira kamera depan aku pakai, lupanya kamera belakang. Sorry ya guys. Jadu hingga merata. Dan aku pause dulu bentar karena aku mau mengeluarkan slime-nya. Dan ini slime-nya ya, udah aku ganti ke tempat kecil. Jika kayak gini kalian boleh tambahin air rinso supaya menjadi slime lagi lebih keras. Ini kan udah jadi slime, tapi nanti kalau aku tambahin agak jadi marshmallow. Wow, enggak lengket. Dan thanks for watching. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye.